friends, Joto lamsogo hai cini channel Tiprasakitchen Norok no Joto phung kaham yaforo tinin salo tei asa khayo Norok Joto kaham kurung tongmanya sumo kaham kurung no tongo sung tini sin Tiprasakitchen sini thani o comment phai sokoyo comment ikmani no suno kisa phunuk dinai gabon bagwi sung tini iknai Norok tongri sumai cuy karine ang tabuk bolongos ma thangalnai bolongo thangane tabuk to lai rok maya ni bagui suti blai rok maya ni bagui ang tabuk lai kholan wi nai song norok nukhana ani uklugo thalik bufang kabangma kai ang tabuk thalik kholnai norok tongdi ang thalik bufang phunugarna ko am thalik bufang kang tabuk lai kholnai lai bai si sung tini iklanyai atau lai kholgrana nor tongdi bo mare hantar hui tongko mare hantar ko bai gangkai sung tiar khainai sini somung no angkai naidi friends ang tabuk norok no je lai blai kholito hemen nong nang phunugana rang lai blai kholito phaika niko kaisan mamusiwo kali kali asa krei on bagai kaisan pusugo kisah sekelanya bla loti bai iknani amo tongdi norok sin logiwo live ready khlai tongo friends song norok no koijawo norok sini channel na hamjagui tonghang kai sungno support khlai di taibo tai like khaidi share khaidi te comment khaidi tai norok ni dol mare kiching songni bisingo norok sini videos no hamjagui tongkha te share khlai jadi tenoni hamjama ma kene rugui tongdi suwi apune tiar khai tongo mosokis bagirikha ke sung tabuk naini di oro joto ready khlai tongo pias rkha hasing moso tai loti no aglogi khainai tabuk somrui nai bono sung mix khainai ke oro tabuk sung beramar nai masamak ni Oke sung tabuk ko nadi ready khai tongo thok kisa roi nai sung omo hai video tu mani ke sung no khoroksa borok koi phiwo sung omo hai video skang borja ke bo tesa rodi ni saumani bagui se sung omo hai ma khaipika bo comment ro mani bagui niko layo riri sinai eklogi khe sunai bono tabuk Oke, sung paikha orlayo ro paikha katabu sung obono dulai no nai tongdi long no wase to phunuk jak no bahike dulai dulia ge sung tabu dulai phiunai dulba khengke sung bono khanai kunai di friends song kunai di modern waruk tahun torko waruk keribla Norok sabo kangrong sabai kha taklani sung khai ko tini no puila janai kangrong berama butui sabo saja ke ko ba dam hilinai ke miya ke tui hekya ke jeng tini salai nai beram butui norok sahar badi taklai bosor ni puila sab kangrong sabai kha sung kha tini puila janai
bahai no siru to thokno thoye saime ko mama a ikmani logi tai mungsa moi sini tini ni norok sibile a ikjak mungsa ke bo berama butui bantari oi beram butui songnai Oke, ko ang kangrong butui ke tini oro songnai niang kaisa ago tolakha samung nangai thangpro marketo habai paite hemani iko ko kuturu tongo Oke, ako na song tabo uta pilir lagi, wajar. Karena ya boleh. taibo se sung pilir nai obono last fil sinai ingkam pore Butiran ke mun sinai ta mulai mung. Amo mia horo sing a buti songsa lai mani gobo tabo beran buti ori risi. Amo kese beran buti ori nai banta nok ni banta kholmani ke sini mui reading kha mui mung kha abo pore norno ang Tongori banta ro kan. banta tongo last ko banta khikle Norok bai sung safru malai lesibana Amo kese tabo megi songsa lai kita mamu ke tu. Asan Sinda Oke, sudah tahu Joto sungguh paye, tuku musuh pakai ini, kita sudah tahu sama, sana lupa kita langsung aja, oke, pagi malam kita sudah pilih mui tantan semua. Oke, orang tunggu iko, pada Aah Bai, kangrong, beram betul, iko, norok phunuk norok songkul phunuk oke kangrong beram betul, untuk omong ke loti bai ikmani. Oke, no loti kisah phunuk ada mun kamunya. Oke, iko loti kaham ke munja. Oke, tabo kasih naik phunuk ada. Iko, abo kaham ke muka. Oke, loti bermunja. Oke, tini bagai cini mui ke asing no. Baya mare te kiching song Norok bai sung tini osung no kagla sinai hai ke ba sung tini video no oro no asung no end khwlai sibana engkai taisa next video so Norok bai malalena tai Norok no kojo Norok saksori Norok ni sasto kaham tongdi tai sung next video so next kwtal video so recepi kwtal tui phajau nai hambai joto no ta sai phunuk nai Saya kebang masak phunuk di top ya. Toka ekdom pura perfect moso som tai je or ingredients marok joto no perfect mane toka mane tini ni bagai ang 10 on 10 or nai 10 on 10 no ang ruo engkai Beram betul saya ni. berem buti ni angke sai phunuk nai kangrong tai si bosor kwtal ni tini no puila sini nogo engkai kangrong ang sanai Masa kangrong bubelen thoka kamu ni rating go 10 on 10 no nah Baba salah sesuatu mak tomat togo bagian ya
Hapno bore ting de mat ten on ten tar mat ten song de amamang song. So next kwtal video so recipe kwtal tui phaijao nai hambai joto no